Yn y sesiwn hon, byddwn yn archwilio cyd-destunau neu sefyllfaoedd lle gall niwed neu gamdriniaeth ddigwydd. Camdriniaeth ysbrydol. Mae camdriniaeth ysbrydol yn ffurf o gamdriniaeth seicolegol ac emosiynol sy'n digwydd yng nghyd-destun ffydd. Gall dioddefwyr brofi cael ei rheoli, ei gorfodi a bod o dan bwysau o fewn eglwysi a mannau addoli. Mae'n bosibl y bydd mathau eraill o gamdriniaeth yn digwydd ochr yn ochr â chamdriniaeth ysbrydol, megis camdrin rhywiol neu gorfforol neu esgeilistod. Ar hyn o bryd, does yr un diffiniad unigol cytunedig ar gyfer camdriniaeth ysbrydol. Fodd bynnag, gellir ei ddiffinio fel gorfodaeth a rheolaeth o unigolyn gan berson arall mewn cyd-destun ysbrydol. Radicaleiddio. Mae radicaleiddio yn broses lle bydd unigolion neu grŵp yn dod i fabwysiadu delfrydau a dyheadau gwleidyddol, cymdeithasol neu grefyddol, cynyddol-eithafol a allai ei rhoi nhw neu'r cyhoedd mewn perygl pe bydden nhw'n gweithredu ar y credwau hynny. Priodas dan orfod. Mae priodas dan orfod yn digwydd mewn unrhyw briodas lle nad yw un neu'r ddau berson yn cytuno neu'n methu a cytuno i'r briodas, a lle defnyddir pwysau neu gamdriniaeth. Anffurfio organau cenhedlu benywod, FGM. Anffurfio organau cenhedlu benywod, FGM, yw pan gaiff organau rhywiol benywod ei torri, ei niweidio neu ei newid yn fwriadol, ond nad oes rheswm meddygol dros wneud. Caiff ei adnabod hefyd fel enweidu benywod neu dorri ynghyd ag enwau eraill. Sut ydych chi'n dod yn eich blaen? Cofiwch gymryd hoi os oes angen. Camdriniaeth ar-lein yw unrhyw fath o gamdriniaeth sy'n digwydd ar y rhyngrwyd. Gall ddigwydd ar draws unrhyw ddyfais sy'n gysylltiedig ar we, megis cyrfyfiaduron, llechi a ffonau symudol. A gall ddigwydd unrhyw le ar-lein, gan gynnwys ar y cyfryngau cymdeithasol, negeseuon testun, e-byst, sgyrsiau ar-lein, gemau ar-lein a safleoedd ffrydio byw. Caiff camdriniaeth ar-lein ei ddosbarthu'n 3 maes perygl. Cynnwys. Dod i gysylltiad â deunydd ar-lein anghyfreithiol, anaddas neu niweidiol. Cyswllt. Cymryd rhan mewn rhyngweithio ar-lein niweidiol gydag eraill. Ymddygiad. Ymddygiad personol ar-lein sy'n cynyddu'r tebygroedd o ac yn achosi niwed. Camdrin domestig. Unrhyw achos neu batrwm o achosion o ymddygiad rheolaethol, gorfodaethol neu fygythiol, trais neu gamdriniaeth rhwng y rheini sydd dros 16 oed sydd neu sydd wedi bod yn bartneriaid agos neu'n aelodau o'r teulu, waeth beth fo'i rhywedd neu ei rhywioldeb. Caethweisiaeth fodern. Camfanteisio'r bobl eraill yn ddifrifol bydd personol neu fasnachol yw caethweisiaeth fodern. Mae caethweisiaeth fodern o'n cwmpas ym mhobman, ond yn aml rhywfaint y tu hwnt i olwg. O'r tu allan gall ymddangos fel swydd arferol. Pethau fel gwneud ein dillad, gweini ein bwyd, casglu ein cynydau, gweithio mewn ffatrïoedd neu weithio mewn tai fel cogyddion, glanhawyr neu warchodwyr plant. Ond, byddwch yn ymwybodol y gall yr unigolion hyn wynebu bygythiadau a thrais, cyflogau anigonol, cael ei gorfodi i ddyled enfawr neu gael ei pasport wedi gymryd oddi arnynt. Masnachu pobl. Mae masnachu pobl yn ffurf o geithwasiaeth. Golyga, orfodi plant ac oedolion i symud mwyn i rywun gamfanteisio arnynt mewn rhyw fodd. Ei symud i fan arall o fewn un wlad neu yn aml gwlad arall. Mae'n cynnwys defnyddio bygythiadau,
gorfodaeth neu dwyll yw gorfodi i wneud rhywbeth yn erbyn ei hewyllus, a'i defnyddio i wneud arian neu ddarparu gwasanaethau yw masnachwyr. Fe allan nhw edrych yn newynog, gallent fod yn sâl neu wedi ei hanafu, neu gallent ymddangos yn ofnus, gallent fod yn amharod i siarad, neu fe allent fyw mewn cartref i gofal. Yn olaf, fe edrychwn ar gamfanteision rhywiol. Camfanteision rhywiol yw pan fydd plant neu oedolion yn cael ei gorfodi neu ei twyllo i gymryd rhan mewn gweithgareddau rhywiol. Mae'n ffurf ar gamdrin rhywiol sy'n cynnwys cyfnewid tal ar rhyw ffurf a all gynnwys arian, ffonau symudol ac eitemau eraill megis cyffuriau, alcohol, lle i aros, diogelwch neu gysur. Yn aml, nid yw plant neu oedolion mewn perygl yn medru adnabod natur gamfanteisiol y perthnasau hyn ac maent felly'n cydsynio. Wel, mae'n anodd credu. Fe gawson ni ein dau ein magu yma yn St Marks's ac rydyn ni'n byw dafliad carreg i lawr y ffordd. 2 funud o daith o'r siop sglodion. Mae'n fy nghadw i'n ffit. Dy gadw di wedi fwydo, ti feddwl? Dydyn ni ddim yn gwneud rhyw lawer. Dim ond gwneud yn siŵr bod adeiladau'r eglwys wedi cloi, wedi tacluso a'i cloi eto pan fyddwn ni'n cynnal digwyddiadau. Rydyn ni'n mwynhau gwneud. Yn dwlu gwneud. Felly rydyn ni'n gofalu am yr eglwys, y neuadd a'n caffi taro heibio. Mae pobl, y cwsmeriad rheolaidd yn bennaf, yn taro heibio'n reit aml. Maen nhw'n bobl dda, yn bobl ffyddlon. Rydych chi'n codi sawl peth wrth wneud y math yma beth, ac nid sbwriel yn unig. Hynny yw trwy sgyrsiau a sut mae pobl yn ymddwyn o gwmpas y lle am hwnni. Mae Abigail yn un enghraifft. Rydyn ni wedi adnabod ei theulu hi ers blynyddoedd. Dim ond 15 yw hi, ond mae hi'n eiddfed iawn, yn gyfrifol, yn cael marciau dan yr ysgol, yn helpu y macacw heb yn ei ofyn iddi, byth yn dangos amharch, ond... Wel, dros y misoedd diwethaf, mae pethau wedi newid. Y noson o'r blaen yn y grŵp ieuenctid, roedd hi'n dweud wrth blant eraill am... Does dim angen i ni ddeud, os e, pethau rhywiol. Hynny yw, mae Andy a Finnau'n siarad amdanyn nhw ydyn, ond i ferch 15 oed, ac yn enwedig Abi, doedd e ddim cweit yn iawn. Ond mae'n fwy na hynny, yn diwe. Roedd yna gyngerdd yn yr eglwys ddim yn hir wedi hynny, gyda diodydd yn y caffi, felly ro'n ni'n brysur yn glanhau wedyn. Pan gyrraeddon ni nôl i'r neuadd i gloi, fe glywson ni rhywun fyny grisiau, yn siarad ar y ffôn, yn swnio wedi cynhyrfu yn upset. Abi oedd yno. Roedd hi'n sôn rhywbeth wrth ffrind am fo'i hun. Rhywbeth ynglyn â phrynu pethau iddi ar ôl iddi gael rhyw gydag e. Dyw i ddim yn gwybod sut i roi stop ar y peth. Felly buon ni'n meddwl, a ddylen ni ddweud wrth rhywun am ein pryderon ni. Dim ond digwydd clywed sgwrs wnaethon ni wedi'r cyfan, a beth am ein perthynas ni gydag Abi a'i theulu? Ond drychwch, dyw hyn ddim ynglyn â ni, mae ynglyn ag Abi. Os ydych chi'n gwybod neu'n amau bod plentyn neu oedolyn nallai yn neu mewn perygl o ddioddef camdriniaeth, rhaid i chi adrodd am eich pryderon yn syth.